Les Diables de la Garrigue son un grop de musicians intergeneracionaus resumit per de rescòntres urós, d'inspiracion justa e una performança transcendenta. Per aqueli musicians, un espectacle di Diables de la Garrigue es una convidacion a se laissar portar per la trance. Dins aqueste reportatge, descubrètz la transcendance au biais di Diables de la Garrigue. La question es, perqué los Diables de la Garriga? Ben, nosautres, nòstre vilatget es al mitan, al mièg de la garriga. Doncas, per nosautres, es natural de parlar totjorn de garriga, de garriga. Es per aquò qu'i a un espectacle que se sona las bestiòlas de la garriga, los Diables de la Garriga. Es que nòstra cultura, nòstra alma, sabi pas si se sona aital, es dins la garriga. Las cigalas, la farigoleta, la vinha, l'oliu, nosautres sèm sortits del cul de la garriga. Voilà, c'est moi. Je suis dessous, je me cache. Sèm de diables, d'acòrdi, mas de diables umans. Mais oui, on va les voir, tes doigts briller quand tu as joué de la gratte. Aprèp, si vòles, es que i a tres o quatre catalans dins lo grop que son nascuts aquí en Occitània, mas sèm de familha catalana qu'an fait la retirada, tot aquò. E doncas tanben l'istòria de los diables, los diables catalans, avec lo fiòc e tot aquò, es tanben una manèra de dire que gardem nòstra cultura tanben. Si los vièlhs an passat la frontièra, gardem un pauc, una mica, coma se diu en catalan, de cultura nòstra. Donc, es per aquò que sèm avec la gralha catalana, lo sòc de gemec, e que prenem de tròç, de morceaux, de tèmas que venen de Catalonha, que venen de Bretanha tanben, e que venen d'Occitània. Tot aquò es la verdadèra mescladissa que volèm faire amb los Diables de la Garriga. Lor musica es facha de rescòntres, segon eli, debocant ansin sus un mescladís de trad, de rock e de techno. Es eficace e aquò tòca tot lo monde. Alòrs, bolegatz-vos, entratz dins la dança! La musica de los Diables es un biais per montrar tanben aus joves que podèm faire una musica de jove, tecnoïda, amb guitarra de metal, Metallica e tot lo grop atal. E aprèp, faire foncionar las tripas de los instruments tradicionaus per donar una trança. E lo verdader es aquò, es faire un mescladís de tot aquò per montrar que podèm faire lo que volèm, lo que sentèm. E es aquò la musica de Diables. Lo maquilhatge es una forma de montrar dos, tres, sabi pas si se sona aital, mais de tableaux per, depend com Claudi que fa la lum, a còp nos mete una lumièra negre, e doncas se vese la figura d'una autra manèra, d'un autre biais. Donc es per aquò que l'amic qu'està en tren de pinturlurar la figura, ai, veiràs aqueste ser tot aquò. Portem un costume per signalar que sèm dins un autre espectacle, es pas los Goulamas que's veses sur l'empont, son los Diables. C'est los Goulamas amb d'autres. Voilà, voilà. Allez, on va passer au fosfò. Per la gent que gaitaràn vertadèrament aquel espectacle, belèu, belèu que podràn veire quicòm. Per de que tanben un espectacle com Los Diables es pas gratis. I a una profondor dedins, mas avèm volgut pas lo montrar vertadèrament. A cada un de gaitar que se passa. Si portèm vestit d'una manièra, d'una color, es per correspondre a l'ensemble de l'escenari, del decorum que avèm fach. E per sortir de Yadou de Goulamas'K, Fred de Goulamas'K, Adrien de Goulamas'K, non, som Los Diables. Inspirat per li grops coma Corvus Corax, Rammstein, entre autres, e li musicas electronicas que clandisson dins li raves, Les Diables de la Garriga crèan una musica armoniosa amé diferents univèrs. Per un viatge psiquedelic dintre li creaturas estranjas que son li diables, èstres de fantasmes e de fantasia. Souvent, en fait, quand on parle des diables, los diables, on peut le voir, on peut voir le cornu, on peut voir, voilà, mais en fait, dans l'esprit du diable, je crois, dans l'esprit du diable occitan ou catalan, je pense qu'il y a l'expression aussi de l'endroit où il vient. Parce qu'il y a beaucoup d'histoires, beaucoup de contes sur les diables. Nous, en l'occurrence, on est les diables de la Garriga. Donc, on les a vus comme ça, nous, les diables de la Garriga. Voilà. Je pense que en Catalogne ou en Occitanie, il y a peut-être d'autres compagnies artistiques qui ont vu les diables différemment. Le diable, en fait, on peut le voir un peu chacun différemment, quoi. Voilà. Nous, nos diables, ils sont comme ça. Et nous, personnellement, à Mirepeisset, moi, le diable, je le vois très joyeux, un peu tatillon, un peu, tu vois, je le vois pas méchant, en fait, le diable. Je crois qu'il fait partie de notre, enfin, du moins, je pense vraiment qu'il fait partie de ma culture et il est là pour me titiller un peu. Donc, si on peut titiller un peu les gens en présentant les Diables de la Garriga aussi. Il y a un côté mystique de par la musique, donc qui aussi, la musique amène à la transe, et cette transe-là fait échapper, ouais, le feu intérieur, comme il dit. La transe, elle est partout dans toutes les musiques du monde, si vieille qu'elle soit, hein, puisque la musique, c'était les sorciers qui faisaient, qui amenaient l'esprit à aller plus loin, à voir des choses qu'on ne peut pas voir, à ressentir des choses. La cornemuse, c'est l'instrument du diable, et elle est présente les trois quarts du morceau. Voilà, et c'est ce côté mystique qu'on retrouve, et puis chacun le ressent. C'est de la musique, donc chacun voit les couleurs qu'il veut voir, voilà. Avèm volut de faire este mescladís, perque cada un a un biais de la musica. Nosautres, avec lo Yadou, son los romegaires de Narbona que nos an fach rencontrar e aprendre a dançar la musica e las danças tradicionaus. Doncas, es tota aquela mescladissa qu'es importanta. E perque podèm totes, que la Tribal Free Rave dins lo Larzac, sur lo plateau du Larzac, coma los jovens que fan de Metallica dans la chambra, tic, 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 aital. Oui. Non, on est en train de s'amuser, là. Ça, c'est les clòsques, hein. C'est ce qu'on a, tu vois, là. De segur, sa maire ditz: «Oh, aquel es un diable.» Aquí l'as. E, bon, es aital. Tota la còla de los diables son de vièlhs e de joves, de tota cultura musicala e de dança tanben. Los diables, es aquò. La transcendéncia definís çò que nos despassa, çò que va en delà de nòsti capacitats pròpri. La dança es un encadenament de movements motivats per la musica. La trance, o estransi, caracteriza l'estat particular quand l'esperit respond plus au còrs, quora lo psichisme exprimís çò que nos podèm pas exprimir conscientament. Enfin, quora venèm veire un espectacle de Diables de la Garriga, es un pauc aquò. Vivèm la transcendéncia sota sa forma derivada, la trance en dança. Lo mot que m'agrada lo mai, vertadièrament, es libertat. Es pas un mot, es un pichòt slogan, es Front Nacional. Aquò es fòrça dificil, eh? Perque partatjar, i a un molon de causas a partatjar, mai dirai, bon, si prononcio l'amistat, es banal, es pas l'amistat, es lo paratge, es la convivéncia, es lo partegem l'Occitània vertadèra.